sir, iti base ka dito napartuat nga team ti BFP Arson Investigator ti BFP Ilocos Norte ta request ko nga isu daw ket umay tumulong nga mang determine no ka sano nga nagkaroon ti uram iti dito napasamak nga uram nga iti Barangay 16. Ket nagkaroon met ti analysis da nga talaga nga ti origin of fire ket iti second floor. Base iti pinang sukimat no anapay digiti possible cause ti uram iti deta nga lugar ket may salaeng ti punpuntiraan da nga possible nga origin deti uram ket isu detoy tay adda nga saksakan iti acidic daw although no kasano nga nagkaroon ti uram kadeti ket deta palaeng ti madama nga yan analyze digiti investigador tayo tangamin adda digiti na pinpoint dan kasi adda digiti makongkuna tayong fire pattern nga sursurutin da ken digiti makita met nga talagang pwede nga naggerugyan na ket i-analyze digiti investigador tayo tatantap no may baga nga talaga tapno makapag-come out da iti talagang cause ti uram. Okay, so saksakan sir, nagkapuan na. Dito iti may nga i-consider da sir ti saksakan iti acidic diti na DJ origin tangamin aw mo din di sa bali pahing pwede ba pangrugyanan ti uram kadto nga portion kaya iso nga ada DJ indication nga talaga nga makikita nga ijay ti talaga nga nangrugyanan na iti deta nga lugar nga mismo. So di nakasagsak sir, di mo kunan nga ti mapanintaan dito yung tay silaw nga mapanti altar nga dito tay bagbagan ni Sir Bonifacio nga 24/7 kano nga nakasilaw lat nga kang kanayon di jay nga nakasaksak nga isu mo ten serving silaw iti di nga lugar iti Salas iti second floor. Okay. Sir, as of now takad metel iti deklara or affidavit iti tetan malaksit kay iti building owners no man damages ta amin iti nauram. Adan dagiti na submit nga affidavit of loss dagiti tenant ken customer detoy building owner nga mesa. Although iti bangir nga building ken ada pay digiti hana naka-submit ket namnamain mi nga iti kabitan na gundaway ket may submit da amin digitoyen sir. Estimated sir. Supervise DJ muna nga in parwarmidi na nagbase kami iti BFP operation manual ngem kadigito itattaket medyo hanpe ngamin na kompleto ngem halos mapanmet lang DJ estimate mi iti go ket mapanmet laeng iti halos more or less 20 million kasi iti naipan iti kwa ket kita digito na submitten nga affidavit of loss ket halos mapanen kadeti estimated cost of damages. So as of now sir, ang tapay nga palubos ng magaro sa naipalubos min nga nagaro sir nga madalusan ko maamin ni Gijayan total na reserve mi mo na di origin of fire aglalo di Gijay nairamraman lang nga establishment ket pwede dan nga dalusan wenno ornosen di Gijay gamit ta kadi Gijay. Origin of fire so pwede ta reserve total di origin of fire na kami maten pwede dang dalusan rin.